Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Жуьмя юкъуз райондин кьил Нариман Абдулмуталибов са хейлин мугьманарни галаз фидайла, и Ичинрин хуьруьз газ ахъайиз. Адаз и рехъ тирвал ихьтин гьал хъсанзава акуна, санитарный состояние лугьузва ман адаз, и мусорар, зирзибилар гадарнаваз. Идан гьакъиндай гьадан тапшуругъдалди къе чун и рекьиз атанва, ина вуч кӀвалахар физва, ина Кьасумхуьруьн советдик катзавай территория ава, Цмуррин сельский администрациядик катзавай территорияр ава. Гьана ахтармишун патал атанва, исятда чаз аквазва Кьасумхуьруьн поселениедин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевич, и райондин архитектурадин кьилин пешекар, начальникдин заместитель Мустафаев Мустафа Абузарович. Квез салам алейк, санлай. Ва алейкум ассалам. И гьалар арадай акъудун патал вуч ийизва, Фазил стха, куьне кӀвалах ийизва? Чна икӀ лугьуда ман, и территорияр на самом деле чи хиве авай чкаяр я. А рекьин къерех чалай гъейри адаз районный доротделдин хивени авай кар я. Рекьин къерех. Рекьин къерехар. Ахпа, ну, гьабуру чна гила гьа идара я, чи идара я лугьун тавуна, вацра садра, через полтора месяца са сеферда ина субботникар тухузва. Субботникар тухвана, вичин талукь чкадик кӀватӀай мусор агакьарзава. Ну, и халкьди мусор арадал гъизвай сая, и кьил, а кьил авач. Чаз гьайиф кар ам я, и чна чӀугвазвай зегьметдиз абуру къимет гузвач. И дуьз фикир авай, куьне багъишламиша, ну, акьул авай инсанди ийидай къайдаяр туш. Ина зани куьнлай сад, иридалай кьулухъ и рекье ава памперсни, бутылкани, ятӀа жвачкани, ибур, неужели чун гьа чкадал атанва, чавай чи михьивал ийиз жезва, чи къимет вуч я? ГьакӀ хьайила тӀалабун сад я. Гила чна чи хиве авай крар ийизва, ну, инихъай патахъай аквазвани, куьне чи кӀвалах чӀур авурла чаз гаф къвезва. ЧӀехи структурайрай, райондин главадин патай. Зачем? Вучиз икӀ ийизвайди куьне? ТӀалабда квевай инлай кьулухъ фикир авуна, куьне вуч ийизватӀа, мусор гадар тавун. Рекьин къерехриз, машинрай гадарзавайди. Ибур аялри ийизвай кӀвалахар туш. Ибур яш хьанвай, чранвай инсанри ийизвай кӀвалахар я. Ахмед Адилович, ина абур по проекту, Мустафа Абузарович, квез чизва, чна мусорный площадкаяр эцигнани. Вири адан варар ханва. Неужели ихьтин кими вагьшивилел хьана кӀанда, сувар кунва, петляяр хкудна? Ну, им мад ни ийизва, чна ийизва ман. Неужели икьван паркар, асфальтар, ну, зегьметар лап икебур чӀугвазва райондин администрацияди, абуру кьиле авай ксари. Бес чун патал ийизвай кар чна гьакӀ ийидани? Ийимир, пожалуйста, ийимир. Куьне вуч лугьуда, Мустафа Абузарович? Валлагь, квез чизвайвал, эхиримжи вахтунда дуьз лагьана, амма са бязи ихьтин кими кӀвалахар гзаф амукьзава. Вучиз лагьайтӀа, гьар вацра сеферда, кьве сеферда глава сельских поселенийри аваз организованно кваз рекьин къерехар, ихьтин чкаяр вири, ам субботникар тухузватӀани, амма са бязи ихьтин ксари, чаз акуна, гадарзавай ксари кьацӀурзава. Ну, чна гьикьван ихьтин мероприятияр ийимир-жемир лугьузватӀани, ахьтин кимивилер амукьзава. Ну, зи тӀалабун я хьи, гьада и мус хотя бы сад ми порядок жеда. Ну, садра кьван ихьтин чистый михьивилелди, чаз аквазвач садра кьван ихьтин руководство, это какая-то физ кведай чка михьиз аквазма. Рекьин къерех всё равно гадарзава. Парк хьайитӀани гьакӀ жеда. ЦӀийи хуьруьн парк куниз фейи йикъар фена, гьанани гьахьтин отношение жеда. Халкьдиз сад микьа уважение, гьикьван чна кӀвалах лугьузватӀани, гъавурда твазватӀани, сад микьа ихьтин кимивилер амукьзава. ГьакӀ ман зи тӀалабун я, халкьдивай ихьтин кӀвалахар тавун, гадар тавун, вирида соблюдать ийимач и порядок, къайда. Вучиз лагьайтӀа патал райондай къвезва маса, анра атайлани, валлагь, Сулейман-Стальский райондиз чухсагъул, вири цивилизованный халкь я, вири халкь гъавурда кьазвалдайвал. ГьакӀ ман зи тӀалабун я халкьдивай ихьтин кӀвалахар ийимир, ма къе выходной югъ яз, гьар вичин дерди авайди. Къе экъечӀна и кас, зун, вун, ибур экъечӀна вичин кӀвалин дерди авайбур я, гьар вичин кӀвалин дерди авайди. Ну, рекьин къерехар михьиз жедани? ГьакӀ ман зи тӀалабун я, сад микьа порядок хуьн ман, чна вирида санал. Эхь, михьивал чи виридан сагъламвал. И са гаф добавить ийимир за. РикӀел алама, варзни зур вилик зун, вун, Далгат Султангьамидович, гьакӀ атай тир, ина вуч хабарар аватӀа лагьана, ватӀа куьгьне Сидри хуьруьн мискӀиндал кьван. Гьана ина чна кьуд мешок мусор кӀватӀнани. КӀватӀана. Стхаяр, ну, вуч лагьай гаф я? Валлагь, за жавабни авач, я вуч лугьудатӀани чизвач. Ийимир, стхаяр, вахар, гьакӀ. Чна и чкаяр вирида михьзава. Сада михьда кьиле фидач, вирида чна тахьана кӀанда. Но сада зегьметдалди михьивал жедай туш. Сад гадарайтӀа мукьуд гахчуна кӀанда. Гьамишанда чистота, михьивал хвена кӀанда. Вирида чан сагърай, Аллагь рази хьуй, михьивал хуьзвай. Цмуррин хуьр им дагълара шегьер лагьанвайди я, тӀвар ганвайди, им дугъриданни ина ава кьван хъсан гуьрчег гуьллер, ина авунва кьван кӀвалахар акурла, мумкин я маса хуьряй атайди мягьтел хьун. Гьа са вахтунда и михьивилерни гьадахъ галаз алакъалу авуртӀа, заз чиз мадни гуьрчег жеда, йикъара ихьтин рейд ийидай вахтунда акунвай са бязи, за жибинлай гадарнаваз рекьера, гьабурун патахъай себебар гьихьтинбур я? Квез салам алейкум, гьуьрметлу атанвай мугьманар ва хуьруьн агьалияр, район агьалияр. Чаз виридаз малум я, Цмуррин хуьре эхиримжи йисара гьихьтин хъсан кӀвалахар арадал къвезватӀа социальный рекьяй, гьатта ва маса рекьерай. Гьелбетда, чна чи хуьруьн важибливал гьамиша лугьузвайди я, гьадан машгьур жезвайди я, чна гьабур хуьз алахъзавайди. Санитарный состояние патахъай лагьана хьайитӀа, чна вацра са сеферда гьикӀ ятӀани субботник тухузвайди я, михьзавайди. Эхиримжи вахтунда чна субботник тухванвай тир к 1 сентябрю, и рекьерни чи территория авайвал михьнавай тир, хъсандиз михьизвай тир. И йикъар марфарни къвазва, марфар къваз акур чавай килигизни хьанвачир, са 10 югъ тир лагьанвайди, са тӀимил кьван инсанри гадар хъувунвай рекьериз. И Цмуррин рекьяй къвезвайди я машинар, вахтовый машинар къвез, автобусар, инсанар авай, школьный автобусар къвезва, Хъуьпуьхуьрин население, Ицналрин население, вири хквезвайди и рекьяй. Чна лугьузватӀани, гьабур гьа автобусрай гадариз, бутылка тир, михьи баклашка тир автобусрай гадаризва. Чна гьамиша, гьелбетда, контроль тухузвайди я, гьа Цналрин советдизни гьада за, вини кьилиз вегьедайла абур акъваз хьана, вини кьилизни вегьезвай тир абур, тамухдин мусорар, гьа чкаяр чна михьна, Цналрин территория ятӀани, гьа чкаяр чна михьайди. Гьа чкаяр абур акъвазна михьна, мад гадар хъийизвач. Гьа и рекьяй гьамиша лугьузвайди гадармир лагьана. Гьа школадани муаллимрихъ галаз чна директордихъ галаз собеседование тухвайди я, лагь аялар автобусра къвезва, рекьериз гадармир лагьана. Ну, уборка чна и вацра са сефер гьа рехъ гьикӀ ятӀани михьзавайди. И сефер са тӀимил кьван и геж хьанвай, и марфариз килигна. ГьакӀни къе чна субботник тухун хъувунва, авай зирзибил вири къахчун хъувуна рекьера, исятда михьизва. В дальнейшем чна контролировать хъийида, гьамиша ийизвайди я чна контролировать. Гила гьамиша сад хьиз жедай туш, чиз тӀебиатдин гьалар я, марфар жезва, тӀамкӀел жезвач. А так алай вахтунда квез аквазва, чна с утра субботник тухванва, вири работникарни акъуднава, са школадин труд тарсара аяларни, гьабур вири михьна, хъсанзава. А Ичинрин рекьин патахъай лагьана хьайитӀа, Ичинрин рекьиз абуруз указание ганва, къе син кьулухъ гьабурни рекье михьиз къекъвена, гьана са гзаф авай туш гьа рекьени, са пуд чкадал тир заз акурди, абур за до этого лагьанвай тир. Просто успевать хьанвачир абур къахчуз. Гьа гьабурни къе къахчуна вири михьда, и чна в дальнейшем гьамиша контрольдик кьада.